Pitsi angutaataasoriviuk? Sori. Illit pitsisoriviuk? Sorerusunngilara. Paasinarluinnarpoq. Ale, inuusugut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Alianaak, immaqalu uagut 28-iluarullakaatitseqatigiippugut. Taamaappoq, naa, kisianni aallakaatitseqatigiinnikuuvugut tamattaalluta. Aap, ja, kisianni marluinnaalluta aallakaatitseqatigiinnikuunngilagut. Ja. Imaallaat, ila, misililerparput. Suu. Nå, ullumikkut isiginnaagassagut assigiinngitsuupput. Kisianni siullermik Pintsittaarun tutsaqarami. Aa, qanorooq. Tassa sulileqqinnikuugami. Uangaana kisianni sulitillunga sulinngisaannartoq eqqumiik. Tassa imaat, nammineq oqaluttuunnikuuaanga, ersingilaaramitit. Nå, okay. Sooruna? Taava soorlu maaniikkaangavit aniniapallattartoq. Nå, aa, aa. Taava anerpasikkaangavit iseqqittartoq. Nå, aa, taamatut. Okay, Pintsittaarut neriuppunga ersigivallaassanngikkimma tassami. Kiisami ajorpugut. Nå, kisianni Pintsittaaraq sulileqqissimanera takulaariartigu. Støvsugers, Alianaak. Ajunngilaq. Aa. Uanga. Ja. Støvsugers, ja. Aa, utoqqatserpunga. Naa, oloqa. Illit aamma portingajappisi. Uanga portilaakuis. Ulorianalaartarami ilaatigut støvsuger. Taava Alianaappaa sulilluni, ja. Taamaasillunga aamma trænilaartarpunga. Kiak. Pintsittaaraq suleqqilluni qanoq isiginarpa? Tassa. Sulileqqilluni ajornanngeqaaq. Tassa pujoralaasinnaasut tamaasa. Sunaluunniit ipeq. Ipertarpakka. Tassaliak assigiinngitsorpassuusarput. Taanna nallinnartut sinatermiititaarujoorpit. Paajalaagassaagut. Suu, tassa. Tulluusimaarutigisarpara. Asaasuunera tassa. Takuuk, aamma nukkattarpunga. Takuuk. Tassa taamatut ingasakkami. Uani. Aamma illit qilappat. Pilaarusussinnaavit? Tunilaassavit? Imaammat tunilaaqaakit. Ila. Ilerpasippoq. Ila mamaq. Toqaqaat. Ja. Taanna. Ala. Imaallaat nerriviup asassinnaanngorpoq. Desinficeret i den allerhøjeste grad. Bentittaaq Cleaning Services. Naalers. Hallo. Hej. Aju. Aamma illit. Alianaangaa. Aamma illit. Eqqiaalloqqippassi. Hej. Naamik ilatit? Ati. Maluginiarpara massakkut kisimiittutit. Qanoq ippa kisimiilluni sulilluni? Tassa ajunngilaq, paasinarpoq corona, tassa ingerlaartoq. Taamaammat suleqatikka angerlarsimasariaqartut. Kisianni, ja, inuit maqaasinaqaat. Kiserliornalaarpoq. Sunaaffa coronapassaqaraluarluni aamma coronartoqarsinnaasut ilaat tupinnaraluttuassusi. Uanga qujanartumik coronarunnaarigama. Nå, peqqissisimavit taava. Aa. Qanoq paasiviuk coronarunnaarsimallutit? Anerusulerama. Eqqumiigilaarigaanni kisianni naak coronareeraluarlunga. Suli maskeqartartussaanera. Nalunngiliummi coronareeraluarluni coronami suli aamma aattorteqqittoqarsinnaasoq? Coronareeraluarlunga. Coronaqqissinnaavunga. Ja. Kinaana? Aana, imaattoruna. Peqqikkuunngillat, tassa peqqikkut allanngillat, aqagu rest mallissasunga. Taakkuunngillat, taakkuunngipput. Tassa SoundCloudikkununa ikkussisarama. Imaattoq, imaattunik. Rappinik, tassa rappertarama, ilaa, tassa rappertarama. Oo, ja. Kisianni peqqikkuunngillat, peqqikkut qanoq mallissapput uannut aatsaat aqagu anisinnaasunga. Naamik, tassa ajunngilaq. Sunaaffa aamma tassa coronartoqaqqilersinnaasoq, ima coronartoqareeraluarluni. Nå, uanga imaattoq, ullormi naammassigama. Uanga ingerlalerpunga. Bentittaaraq utermat maluginiarpara ataasiakkaarlutik, suleqatikka angerlarsimallattaalerput kinguninnguaq paasillugu coronartut. Kisianni uanga massakkut peqqiilliortunga. Bentittaaraq. Bentittaaraq. Immaqaana. Bentittaaraq. Bentittaakas. Coronartorsuaruna. Skukka. Sussa. Hus. Very nice. Ilaam Bentittaarpajip. Suu. Uanga naanera torragilaaqaara orlusoq. Ilaa. Sakkortulaarami taannartaa. Neriuppungami anniarpallaanngitsoq. Ilaa. Suu. Suu. Tassa uanga coronaqqammerama. Taava coronarnermi nalaani eqqarsarlunga suminngaanneersimasormi taava coronarneq ilaa immaqa qaammatit kingulliit inunnik takusaqarpiarnikuunanga anerpiarnikuunngilanga. Sunaaffami immaqa tassa Bentittaaraq. Ilaa. Taanna palaarsugassi. Kisianni aamma takorpiarnikuunagu aamma tassa suleqatigerpiarnikuunagu Bentittaaraq kingullertut. Aa. Asuki, susimassanerpoq tassa. Ja. Taanna nalunartua. Kisianni qujanartumik utertoq tassami ila. Assarujussuarmik tunilakkit. Sooruna? Asuki. Taanna paasinialaartigu-sooq. Qaami. Iluarinngilaq-luni. Ila. Ilanngutassiassat tamarmik ullormit piareerput. Imaallaat 10 minutsit kaffisulaassaaq. Ila. Ippassaq håndboldikujullutit. Qanoq ippa? Alianaak. Qanorlimi. Kisianni, ha? Kisianni qasulaarpunga. Aamma coronarnikuugavit taassuma immaqa makullugu. Ja. Taavalu aamma patsitaangaatsiarluta aasiit. Ja. Kisianni alianaak. Ja. Qanoq nuann', alianaassammat. Ja, giv dem en stor hånd. Yes. Assarujussuarmik tunillugu. Ja, mine damer og herrer, giv dem en stor hånd. Pilluarit. Giv dem en stor hånd isumaqarpoq ersaattaaterujussuarniarsigit. Okay. Ja, ja. Assarujussuanngitsoq. Ila, assarujussuanngitsoq. Sunaaffa. Ja, ja. Ja, giv dem en ekstra hånd. High five. Taanna oqarpoq assarujussuaq. Ja. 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 Giv dem en stor hånd. Kisianni aamma danskit eqqumiittumik ila oqartariaaseqartartut ilaatigeriarlutik. Ja. Soorlu ila giv dem en stor hånd. Assigiinngitsorpassuupput. Ja. Aamma immaqa aamma soorlu qallunaat tassami danskisut oqalussinnaanngikkaanni. Taava danskisut tassa ilinniarnermi. Taava oqartoqaraangat giv dem en stor hånd. Ja. Assarujussuarmik tunillugit. Ak. Pissat. Qujanaq. Pikkoreqigavit. Aana taamaalisussaanngilanga, assarujussuarmik kisilinnivikkit. Yes. Suu. Nå, martinnguliivippoq. Martillu 15-ianni qinnuteqarfissat assigiinngitsut killeqakajuttarput. Tamarmiunngikkaluartoq. Marsip aallaqqaataani aamma. Marsip aallaqqaataani aamma. Ja. Taamaammat ilinniariarniaraanni qinnuteqarfissat assigiinngitsut, qinnuteqarfissat assigiinngitsut. Kisianni Majoriamut paasiniaanikuuvugut. Qanoq qinnuteqartoqarsinnaanersoq assigiinngitsullu. Taanna ilanngutassiannguaq takulaariartigu, imaassinnaavoq aamma arlaata iluaqutigisinnaassagaa. Ja, tassa Majoriaq suliffeqarfiuvoq, ilinniarnermut suliffimmullu tunngasut aqqutissiuisartut. Taakkua Majoriarlu tassa illoqarfinni assigiinngitsuni nassaassaavoq. Assersuutigalugu Sisimiuni, Uummannami, Aasianni, Tasiilami, Nuummi, ilaalu ilanngullugit. Massakkullu Majoriami sulisoq Pia isiaqatigaara. Pia, qanoruna Majoriaq atorneqarsinnaasoq? Ja, Majoriaq atorneqarsinnaavoq imatut, pingaarnertut sulianik pingasunnik isumagisaqarpoq. Suliffinnik innersuussisarneq, ilinniagaqarnissamut suliffissaqarnermullu, ilitsersuisarneq, piginnaanngorsarnerlu. Suliarisarpaat Majorissap. Taava kikkut Majoriamut saaffiginnissinnaappat? Ja, inuusuttunik 15-ileereersimasunik, ukioqalereersimasut ilinniagaqarniarlutik suliffeqarnissamut piginnaanngorsarniarlutik saaffiginnissinnaapput. Taava ilinnialernissamut qinnuteqarnissaq kingulleq nalliliivippoq. Taamaammallu maanga pulaarpugut. Ja. Qinnuteqarniartut maani qanoq ikiortarpisigit? Siullerpaamik pingaarnerpaatullu ilinniarniarlutik qinnuteqartut innersuuttarpagut NemID-qarnissaat. Taava sullissivikkullu qinnuteqaqqullugit. Taanna siunertaavoq aamma atorneqartorujussuanngulereerpoq qujanartumik. Saniatigut uku sakkuusinnaasut tunniuttarpagut soorlu peersuit pingasut sunngu.gl-i, taavalu aamma UG imaat.dk Qallunaat Nunaannut atuarniaraanni ilinniarusukkaanni. Pingajussaattut suli ilinniakkamik qinaasinissamut nangaasoq imaluunniit nalornisoq aqqutissiuunneqarnissamut Majoriamut saaffiginnissinnaavoq. Taava aamma eqqaavat una sullissivikkut.gl-imi aamma qinnuteqartoqarsinnaasoq, sunngu.gl aamma eqqaariarakku. Taava taakkua nittartakkatiguupput. Nittartakkatigut qinnuteqaleraanni arlaatigut ikiuisarpisi? Ikiuisinnaavugut, kisianni tassa pinngisamik siunertaavoq nammineertassasut qinnuteqaraangamik. Massakkut nalunngilarput NemID atorneqartorujussuuvoq bankimut taavalu aamma pisortatigut paasissutissat allagarsiat ila tassuunatigut siunertaapput tamarmik ingerlalissasut. Taamaammat innersuunnarpoq taanna sullissivik qinnuteqartassasut, sasut innuttaasut sungiutissagaat. Taava oqareernittut aamma maanngarsinnaapput nalornissuteqaruni. Ammavugut. Ilinnialernissamut qinnuteqarniarnermi pappilissat suut nassarneqassappat? Ja, qinnuteqarniaraanni tassa pappilissat ukua nassarneqassapput. Karakterit, angusat, immaqa meeqqat atuarfianinngaanneersinnaapput, immaqaluunniit GUX-ersimagaanni taakkua namminerlu imaattoq arlaannik ilinniagaqareersimagaanni nassarsinnaapput. Taavalu kuisinnermut allagartaq bopælsattesterlu. Taava aamma historisk bopælsattester. Taava historisk bopælsattest nassaraanni aamma kuisinnermut allagartaq pisariaqarneq ajorpoq. Tassaneereertarami sumi kuisissimaneq. Tassani sullissivik aaneqartarpoq taanna historisk bopælsattest. Yes, qujanaq. Ja, illillu. Unami taanna immikkut aaqqissuussinikkut isumaqatigiissut tassa danskisut taallugu særordning sunaana? Ja, taanna Danmarkimut qinnuteqarsimagaanni, soorlu qaffasinnerusumik ilinniarusukkaanni universitetinullu. Taanna qinnuteqaatigisinnaavat, taannalu soorlu qinnuteqaat akuerineqareerpat taava kalaallit illuata taanna isumagisarpaa qinnuteqarnissat særordningi malillugu. Taavaana aamma nittartakkatigut Majoriaq misissulaarakku. Takusinnaavara nunaqarfiit illoqarfiillu ilai Majoriaqanngitsut. Inuit ornigunnissamut periarfissaqanngitsut, ilinnialernissamut qinnuteqarusuttut, qanoq periarfissaqarpat? Ja, tassa illoqarfissuit, kommuneqarfissuit tamarmik Majoriaqarput. Aamma minnerulaartut. Taava nunaqarfiit illoqarfeeqqallu ima Majoriaqanngikkaluarlutik aqqutissiuussinnaapput immaqaluunniit kommuneqarfinnut ilinniarniaraanni saaffiginnilluni ikiortissinnaapput aqqutissiuutillutillu. Majoriaqanngitsumeersut allatigut saaffiginnikkusuttut qanoq siunnersorsinnaavigit? Tassa siunnersorsinnaavakka imaat kommuneqarfimminnut, ila qanga taasarpagut kommuneqarfiit immaqaluunniit allaffeqarfeeqqat nunaqarfinniittut taakku saaffigalugit ikiortissinnaapput. Ja. Taava massakkut nittartakkatigut qinnuteqarniarnermi aqqutissiuisarnissinnut qanoq isiortarnersusi takulaariartigu. Ja, tassa massakkut Susie qinnuteqartuusaalerpoq. Tassa qinnuteqalerpoq Niuernermut Ilinniarfimmut. Qanormitaava isiulerpa? Ja. Massakkut qarasaasiaq saaniippunga sullissivik.gl aqqutigalugu qinnuteqassuunga, tassa imaappoq NemID-qartussaavunga taamatut qinnuteqarniaruma imminut sullillunga. Taava sullissivik GL-imut iserlunga periarfissat assigiinngitsuupput. Taava uanga inuussutissarsiornermi ilinniagaq TNI-mut qinnuteqarniarpunga. Taava taanna toqqassuara. Taava iseriarama qinnuteqarfissamut toorsiinnartussaavunga. Taava nuissooq NemID-mut isissutiga uanga nammineq inuit tamatta peqartussaavugut NemID-mi onlinemi qinnuteqarniaraangatta. Taava tassani massakkut isilerpunga. Taakkua nammineq inuit normui, tamatta namminiilluta immikkut normoqarpugut kodeqarlunilu. Taava nammineq taanna isumagisussaavoq. Ja. Taava appia, NemID appia uanga pigigakku. Taava massakkut aana saqqummerpoq. Akuerinialerpara ingerlaqqinniaruma ugguuna qinnuteqaatiga suliarinissaa eqqarsaatigalugu. Taava aajuku immersugassakka saqqummerput. Taava uani soorlu allaqqavoq tikilluaqqusivoq sumunnga qinnuteqarniartunga, periarfissat assigiinngitsut pingasuupput. Apereqqippoq nammineerluni systemi aajuna. Uffa sullissiviup nittartagaani saqqaani periarfissat assigiinngitsut tassani toqqagassaareeraluartut, kisianni nalunarpilluni aamma uani apereerpasippoq. Taava inuussutissarsiornermi ilinniakkamik qinnuteqarniarama erhvervsfaglig uddannelse taanna taassuara. Taava atuarusaaginnassuara. Taava taanna qinnuteqaat. Ataasiinnarmik qinnuteqarniarama uanga. Taava første prioritet tassa imaappoq toqqagassatut siulleq toqqassuara. Imaassinnaagami marluk ataatsikkut qinnutigisinnaagakkit ilinniakkat. Taava toqqagassaqarpoq uani soorlu suna etsiutikkusunneriga, soorlu toiutikkusunneriga. Taava nammineerluni systemip paasissutissat uani tunngasut aavai. Taava kukkunersiulaaginnartussaavakka, mailera mobilimma normua qulakkeertussaavara, tassaniissasut immersortussaavakka, ukulu ajorpasinngeriaramik ingerlaqqiinnarpunga. Taava uani massakkut toqqartussaavara taanna ilinniagaq soqutigisara TNI basis. Una toorukku, tooraanni ilinniakkat assigiinngitsut saqqummissappat listinngorlutik tulleriiaaralu. Taava uanga ujaannartussaavara taanna soqutigisara. TNI basis. Taava periarfissaasinnaasarput illoqarfinni assigiinngitsunut. Taava uanga soqutigisara TNI basis NI Nuummi. Taava taanna toqqassuara. Taava tassani pappilissat assigiinngitsut qinnuteqaammut ilannguttussaavakka, uani piumasaqaataavoq soorlu folkeskolimut pappiliaatikka, karakterikka, imaluunniit siornatigut arlaannik ilinniagaqareeraanni aamma taakku kakkiunnissaat. Taava qarasaasiamik pigereertussaavakka uani qarasaasiap iluani imaluunniit USB-mut pigereerlugit imaluunniit scannerlugit toqqorneqarsinnaapput una nammineq sullilluni qinnuteqarnermi periarfissaavoq. Taava taanna kakkiukkukku tulliani ingerlannartussaavunga. Taava naggataata tungaani taakku kakkiutereerukku, qinnuteqaatiga kingullerpaaq killiffia nallerukku, qinnuteqaatiga nassiukkukku toorukku tassa qinnuteqaatiga piareersooq, taava imaappoq susassaqarfianut soorlu NI Nuummut apississimassooq qinnuteqaatiga. Wow, torrapajuk. Tassa studiumi eqqaalaarumaarpakka allatigut aamma qinnuteqarfiusinnaasut. Qujanarujussuaq aqqutissiuutilaaratsigut. Ilissilu. Torrassuaq. Inuk. Ja. Illit ilinniagaqarputit. Ja. Ja. Qanoq isillutit ilinniakkannut qinnuteqarnikuuit? Sullissivikkut qinnuteqarnikuuvunga. Taava aamma misilinnikuuara Danmarkimi, Optagelse.dk. Optagelse.dk-kkut qinnuteqarlunga. Tassami paasiuminartorujuusussalluni sumut ikkutissallugit assigiinngitsut karakterit, Uppernarsaatitit najugaqarnermut, tamakkukuut kuisimanermut uppernarsaammat. Ja. Tamakku sumut inississallugit paasiuminartorujuuvoq. Uanga aamma GU-mut qinnuteqarnikuuvunga sullissivik aqqutigalugu. Iluartorujussuuvoq, tamangajammik allaqqigamik qanoq isiugassaanersut. Taamaammat nittartakkatigut tassa internetteqaraanni qinnuteqarniarnissaq ajornanngitsuaraavoq. Aamma Aarhus Universitetimut assersuutigalugu aamma nittartakkatigut qinnuteqarpunga. Tassani aamma allaqqareerput sumut pappilissat uku ikkunneqassappat, scanneriikkat, uppernarsaatit taakkua. Ja. Taamaattumik ajornanngitsuara tassami. Paasiuminartorujuuvoq qanoq iliussanerluni. Ila. Qinnuteqarniaritsi arlaannik soqutigisaqarussi. Ja, tassa nuannerunaq. Nå, inuusuut naanialissaaq. Ila. Qujanaq isiginnaarassi. Ilumut. Tulliani takuss.